Karanza. Bono omugambi Duke ngobekerwale engobo ngobekerwale yanga yekegusi tomaye como sesenia taikaranze tioroje taisaini naichirese kerogeke chenyoro moisi okumurageke kiara igoto amote momuroyo na morabo basi akonyegeria babasi enyombe nene yabonareli akanyegeri mahinje ngambaka kaboli naki kumbe nyamira nebwata bamura omwaka mintokoro kwa mwaka okuru gesora mobekire ngobe yenga igesorali gesora good gesora mo deno mugambi mobekire nare bateba iga abangine kero moko ende sabali mbura omonto okubekerwe yanga ngino omwana lero ko gulirange tirimu arokanga kimwaliroka abangine basomete bakoma ete tupe nje nare batengo borange tyo banene bono tigambe kero mumuroye yanga nebinde nkobwati bire korumaega okobwenera abangine bomanya ko iriria ndatari bo mobekere yanga mobekere duve mwakire chinkobi omogusi ngoro bekarenge omogusi karenge igango bekerwa renge gento gikuru kwegesembe omugaka otenyo gendia tigara mubekerange egesembe gabo epachi bunelia identity yomogusi yamaro next omugaka ominto kwa Daniel Umangi itakoro busi alia nero komo enyimbo y'obugambi bono se twasoirere nainde omweshimiwa enyimbe yito baza kunyonjora inzero ligoro enyimbo na kwa imokina beta keire igeke gusimo kigoro ekero okwani abantu n'abantu maete bono igekero toko mo instruments of power amagoka alimo komnyoki komokwania motige gose bono motige komnyokana no komoko mo abono twamoiro bugambi buna bakusi Karanza omwambi Karanza bali baraba Kristo pastor nasaba mbakosa obasabira obaserwa pastor next agi wasabisa sadaka tuchikorwe kanisa lakini taimangana Daudi alengo mukogoti agakwa maguta se Bible alengo omwana omukogoti aina na balengo mwenge igata alengo mutambe mono lakini alenge kieni oyo tuamubekera cyanga bwango abasubati mbango cyanda umeta abasubati toba buna Solomon omo muromo nyakieni umusamaro ngwakwara amaguta yebisyo yeke usi no mogaka otenyo ogendi
manyete kare abantu bari bareko kurigereriga gwateka chinyenje gwateka maguta ya igare reparent nonye no lyo gochiko morigereri gobe gochisiko garia igagotuomera egenekero rabekerwa maguta yebisio mwakere chinkobi. Next eseke gusi oyobono oikatumusanere ebisebya agenda nibe bya abaletera amasinga abaletera amoba nainda abaletera amabere osebono. Next time wetu kunywa amabere tali amaje tokunywa amabere ekero mugambya goja koirana biamono omwako otenyo musese ningeke gusi na amabere no ali maeka mubekere grasi mabera aya igar akametu ese ng'ombe ya gusi dali ng'ombe ya great mwakere chinkobi. Mwako tenyo to mukora mabere akere chinkobi. Aun choke buja. So tenyo gamo tebia siba merosi musasi batwerense timanyeti mwako tenyo na bogoto tebia ke mire ki wakorangere keke aba bata bangani ko kia tigara omugushi ekarari kurusha bana ba yeguru gari kubeira bweli obasese namarwa obasese namabere omugushi ekero omwana akosoka omusiki korunyumba akogenda enkaya yari asagujia oikage aseseniwe amanya kogenda omugushi akere ng'ombe yabe yeyiria asenga tari kubyara akere yeyirie onye omugaka teyo ogosiba amabere aria omwana oyo omumura neruka yakangura muye mure bono oyo n'omwana oito abagaka mura winge gende kende abangi nakoranga yesembe yeino biamono ntobwate obosubuni bwogo sesenia bono igakanyorera amasesenia nere nabago sesenia gose bono obosubuni obo Ken Geoffrey Nyakundi etakurumuinaria omobosubuni abwate nenyimbe eyo biamono obosubuni oboborobose bore bunebisio ekerogo so ego bierio omogusi officially ekero bakogenda go discuss amang'ana ito nero beka orekana na gorugusi esimba ya Rure Nyamira esimba egurukwe governor bono egento togo korankiri na goikatwa ke signature
ne signature tugwaka no gotera ku mugambi abantu bali ba komokonya nabo bakubwata ebintu ebi esturi eye tene no mugambi esturi eye kenge kyabusi atara twara bono nyore instruments of power nkwelinga tore uchimagagaria na ndo bono ka ukwana with authority omugambi bono na president the incoming governor ya Nyamira you talk to your